king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdalapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami king mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplalan na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan ne't pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atatuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampo king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Ban kanitang mate kaming atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang binakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni manahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami keng balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang makasakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamu pu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king mala, ipakit me ing anak mu, a lulu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing taulit kung oras, agad meng pakit kaku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Mayap a yabak pu pasibayu kekayu ngan. King aldo a iti pagmulan taya ing Triduong Misang Parangal kang Judas Tadeo Apostol. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu ni Jose Pepe Ison, Chris and Rona Gomez and family, Francis and Celie Seller and family, Mayor Roding Gonzales and family, Maniago family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, Lijet Manalang at Princess Mary Ann Reyes. Special intention, Ditz Enita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Roselina Tolentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, Aida Ocampo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Imelda, Norma, Natividad, Pelegrina, Mila, Teresita, Ruben, Marites, Isabelo, death anniversary, at ding baldang kaladua king purgatorio. Bale la pari, bale la ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busan na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu, king kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ning kayausan, ya ning pikilan. Bale la pari, bale la ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busan na ning yatu, ban kaya munye, ganap a patutu. Yabe tala kareng kekatamung panalangin ding kapasalamatan at intensyones da di Mr. and Mrs. Chris Rona Gomez and family, i Mr. and Mrs. Presi and Leslie Valencia and family, Miss Bell Resurrection and family, at ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela at ding departed benefactors ning Obras Pias ning Bahay Pag-ibig at Munting Tahanan ning Nazaret. Mititipun tamu anting metung a pamilya ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tamung Jesucristo manatili kekayu ngan. At keka mu rin. Kapatad, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan. Ikang mitimawa kekami king pangayalipan king kasalanan, ban keta malyari keng mie king kabanalan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sinabing ninuman ing mipagkatiwalan, dakal, dakal ing pakibatan na, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kekaming talapamatula at kekaming patnube, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing sala nang Jesus simbulat ning karalumduman ning sama at pamikasala. Meyaus kaniting sala, aduan mi ing kekang patnube. Iubug mu sa ring bie mi king kekang katutuan at ding pusu mi king lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. E na sukat magari ing kasalanan karing katawan yung talakalaso, at e na sukat panusigan ing keyang marok a pamitan. Ni e yu na pakasangkapan king kasalanan ing isanu mang dake ning kekong sarili, para magamit king isanu pa mang marok a parasan. Bagkus sukat yung ibie ing kekong sarili king Dios, antimong taung mete na dapat mipasublian mie, at isuku yung kabilugan keya ing sarili yu, ban magamit para king parasan a makapagbanal. E na kayu pailalam pasibayu king upaya ning kasalanan, uling ngeni, ala na kayu king lalam nang upaya ning batas, nune atiu kayu lalam ning kayupayan ning grasya ning Dios. Nanu ing maging parasan na ngan niti? Pauli na ning ala ta king lalam nang upaya ning batas, nune atiu tamu king lalam nang upaya ning grasya, timawa ta nang gawang pamikasala? Ali, tutung marayu king katutuan niyan, sukat yung aintindian masalese, king neng ye yampang yu karing aliwa ing kekong sarili. Antimong alipan a mapamintu, payalipan kayu king taung kekong pamintuan. E kayu malyaring payalipan miyagnan king kasalanan a painturu king kamatayan, at payalipan king kapamintuan painturu king pangabanal. Dapot salamat pin king Dios, bista man kanitang misan meging alipan na kayu ning kasalanan, memintu kayung manyaman a lub king upaya ning katutuan a mayayakit king kasalpantayanan a mituru kekayu. Mitimawa kayu king pangayalipan yu king kasalanan, ban keta payalipan kayu king kabanalan. Ing amanu ning Ginu. Ing saup tamu atyu king lagyu ning Ginu. Nung ing Ginu e ya migpanig kekatamu, nanu kaya ing mapalyari? Makibat ka ngeni, o Israel, nung e na katamu penigan ning Ginu, inyan ding kalaban lisuban na katamu, magkang panakmul da katamu mabie, uling maragul ing kasbu na kekatamu. Ing agus ning albug, tinange na katamu sa at pepalbug, linubud na kata sa ning mabilis a agus, pasalamatan taya ing Ginu, e na pepaintulusan pamuksa da katamu dring kasalang tamu. Anting ayup miligtas tamu king inumang dang bitag, mesira ya ing bitag at miligtas tamu, ing saup tamu atyu king lagyu ning Ginu, ing linalang king banua't yatu. Alleluia, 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 alleluia. Anting sala paras mu kaku ing bendisyun mu, at ding utus mu ituru mu kaku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, Nung balu na mu ning buntuk ning pamilya nung nanu yang oras datang ing mapanako, magsadya ya at e ne paintulutan milub ya king pibale-bale na. Ikayu man, sukat kong magsadya, uling datang ing Anak ning Tau king oras a e yu asahan. Kitang nang Pedro, Ginu, sasabian ye iting talimhaga para kekami o para kareng sabla? Pekibat ning Ginu, Ninu wari ing ipus a tapat at matalinu? Aliwa wari itang penabilinan ning keyang panginuan king keyang pibale-bale? Ban munye pamangan kareng aliwa pang ipus king oras ning pamangan? Nuan ya itang ipus a ita, nung dasnan neng magobra ning keyang panginuan king pamagbalik na? Wa, sasabian ku kekayu, panibalan ne ning keyang panginuan king sabla nang pibandian. Dapat nung ing ipus a ita sabian na king sarili na, E ya agad datang ing kakung panginuan, at pagmulan na lang pamugbugan ding aliwang ipus a lalaki at babai, at mangan ya't minum at maglasing. Datang ing panginuan na nitang ipus a ita king aldo a e na panayan, at king oras a e na balu. At ing panginuan na, parusan neng e mu nanu at iyabe ne kareng taksil a ipus. Ing ipus a makibalu king kaburian na ning keyang panginuan, dapat e naman magsadya ni tinupad man, miparusan yang batbat a e na adala-dala. Dapat ing ipus a e makibalu king kaburian ning keyang panginuan at darapat kareng bage a sukat nang ikaparusa, miparusan ya man. Mayan mu. Ing ninumang mirinan dakal, dakal ing mayawad keya. Ing ninumang mipagkatiwalan dakal, dakal ing pakibatan na. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Buri ke pung dinan pansin ing mumunang pamamasa at ne pung kasanting, makapatungkul ya kekatamung tau na matbud at maina. Dapat ngana ning Ginu, nganang San Pablo, e tana paalipan king kasalanan, nune lumapit tamu king grasya ning Apung Ginu. Agaganaka ku pu anyang maka-Regency ku, buri nang sabian pu, Anya lumual ku king seminaryo, aduang banua at tuturu ku pu king Holy Angel University. Balu yu pu, ing metung kareng meging dalan nung bakit ku pu migbalik seminaryo, nung bakit atuklasan keng lakwas ing kakung bokasyun. Yapin ing debosyun ku kang Apung Mamakalulu. Balu yu pu nung bakit? Balang Biyernes, pupunta ku pu Apo Shrine. Pupunta ku pu, mumuna kung diling pupuntalan, yapin ing confessional box. Itang confessionaryo. At karin, ketang confessionaryong ita, talagang karin ku manakit kapayapan ning pusu. Karin ku manakit king mas malalam a presensya ning Apung Ginu. Uling biruin mu, ing kasalanan na kekang depatan, patawaran na ning Apung Ginu. Biruin mu, ing pamaging mayna at matbud mu, pasikanan na ka ning Dios. Matbud, maynang tutu, mikakasala, pero sana e tamu paalipan king kasalanan. O yan ing sasabian na ning mumunang pamamasa. Nune sana akit tang masala na itamu kailangan tang mibabayu. Uling tutung kapamilatan ning grasya ning Dios, ing mayna at matbud maging masikanan at matatag. Uli na rin ning itamu bilang lelangan na king keyang wangis at lupa. Kaya pin, the transformation of the heart that lead us to confess our sins is a gift also from God. Potang atutuklasan ta la rin ing kekatamung kasalanan, potang atutuklasan tamu ining pamaging mayna tamu, grasya la namang manibatan king Apung Ginu. Kaya pota pung sabian tamu king mumunang dake ning misa ngana, sisian ta la ring kekatamung kasalanan. Aliwa mu king sarili tamung kakayahan. Nune aduan tamu king Apung Ginu, na sana ipakit na lang malino nanu la retang kakulangan at kasalanan tamu, at iya rin pagkaluban na na katamung sikanan, bang kanita kilalanan ta la reti. Kaya, maragul a bage atyu ing sakramento ning kumpisal. Kaya sabi nang San Pablo, "Present yourselves to God as raised from the dead to life." Mengaring lalapit tamu king Dios na mete at ngeni mididi nang pamanyubling mie. Dahil kapamilatan niting pamidaun sarili, mididinan tamung bie alang angga. Uling tutu yang malunusan at malugud ing Dios. Nganang Pope Francis, "God never tires of forgiving us, but we sometimes tire of asking Him to forgive us." Let us never tire of asking God's forgiveness. He is the loving Father who always forgive us, who has the heart of mercy for all of us. Kaya ketang libru nang Pope Francis ngana, "The name of God is mercy." Ing lagyu na ning Dios, pakalulu. Bakit? Uling e ne man sasawang mamieng pakalulu at kapatawaran. Nung minsan ita na mu ing sasawa. Kaya ing panagkat nang San Pablo, mekeni, e ko sasawa. Kaya ing dalit a pakibat ngana, ing saup tamu atyu king lagyu ning Ginu. Ing saup tamu atyu king lagyu ning Ginu. Mananu na sana, king aldo-aldo na ning pamibie-bie tamu, malalam tayang akit ing pakalulu na ning Dios king balang metung kekatamu. Bang kanita, ing pamaging mayna at matbud tamu, e na maging rason at sabian tamu, "Tau ku mu naman e, mikakasala." Lumang tugtugin na pu yan. Nune, itamu bilang tau, melalang tamu king wangis at lupa ning Dios. Amen. Manalangin tamu king malugud tang Ibpa, pengaku ning metung a dibinung balayan, kareng ating tiwala at kapanayan keya. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing miyembro ning meto balayan ning Dios, sana mabiasa lang mibie-bie a kalupa ring taung magbante para king panyatang ning karelang panginuan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing sablang bansa, mabiasa la sanang misaup-saup para king ikalaganap ning kapayapan at pamisanmetung a pigmulan nang Kristo, inyang tinipa ya keti king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing kayanakan, e la sana magpabaya king sarili, nune bagkus mabiasa lang magsadya king karelang paintungulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para kekatang makatipun keti, maging masigasig ta sana king pamanupad king kekatang katungkulan a mitmung lugud at pakibatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O mapamakalulung Ibpa, pepatibayan me ing metung a alang anggang tipan kang Abraham. Atularan mi sana ing matibe nang kapanaligan, angga king miras ke king pengaku mung balayan. Alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ding kekang sakramento, ipagkalub mu kekami ing upaya ning kekang grasya. Mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na keng sumuyung mitmung katapatan keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu ming pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan na midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, na mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, ban keta ikapatawad da ring kekong kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami at ing metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, Among Arnie ing kekaming kura paroko, at ding sablang pari, magpari, relihiyosu at misyonero. Ganakan me ing anak mung i Bishop Enrique Macaraig, a inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya, kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, a ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe nang San Judas Tadeo, ding apostol, a ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung kalupa nang Kristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangapus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni misasanmetung ta king kapayapan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iti sanang sakripisyu at pamakinabang, pagkaluban na keng dake king bie mu, at saupan na keng miyatad king lugud mu king mabilug a yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, mitmung katapatan, mamahala king kekayung mipagkatiwala. Salamat king Dios. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't mansinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reyna matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reyna matas dili. Ausan mi